mes ancêtres. Vous dont le sang nourrit encore nos muscles souples, héroïques dompteurs de géants étalons, qui la race garde à l'orgueil de ses couples, l'honneur de ses yeux bleus et de ses cheveux blonds. Aïeux obscurs, en qui ma chair eût voulu vivre, sous les bardes de bronze ou sous les torques d'or, dont mon songe obstiné croit encore poursuivre la barque au dur taillant sur les vagues du nord. Guerrier chaste, conçu au flanc des mers graves, et qui passait au fond des mémoires, courbé sur le col des chevaux, sous le soc des étraves, par-delà tant de jours sous l'horizon tombé. Avez-vous avec moi respiré le vent libre des torrides déserts ou des désertes eaux? Est-ce votre âme encore qui revient, chante et vibre, et fait crier en moi la fibre de mes os? Dans un élan sauvage et de force et de joie, quand se cabre la bête ou quand hennit la mer, pour ces rébellions inutiles que bras, ou l'éperon d'acier ou l'hélice de fer. Criez-vous sous mon front les fabuleux mirages, dont s'embrase le porche ardent de l'équateur? Me clamez-vous, parmi la splendeur des orages, la haine au souffle impur du sol dévorateur? Si vous vous redressez parfois sur votre couche, barbare d'Occident, le reconnaissez-vous, s'enivrant du galop de son Mustang farouche, le frêle descendant des grands cavaliers roux? Tueur d'aigles, chasseur d'hommes, marcheur des plaines, qui suiviez, lourd de pluie et de givre marin, la sente des oracles ou la piste des reines, et dont le casque avait des ailerons d'airain. Rôdeur des flots, chercheur d'îles, veilleur des hunes, qui entier la banquise hyperborée, ou d'or, les mystères du pôle et le secret des runes, passant de la tempête et des horizons d'or. Vous que l'hiver suprême a couvert de sa neige, ancêtre disparu et qu'en vain j'animais, je n'évoquerai plus votre muet cortège, car je sais que les morts ne reviennent jamais. Mais ils vivent en moi, c'est en moi que s'achève, parmi l'éclat tonnant des rythmes furieux, la vision de l'œuvre où s'efforça leur rêve, et dont la nuit fatale a délivré leurs yeux. Ils sont ce qu'ils étaient, entre leurs mains fantômes, tournois, étincelantes au fond de mes regards, la hache à deux tranchants dont se jouait leur paume, et le combat cruel enchevêtre ses dards. Ils vont, spectres armés qu'un éclair me découvre, et, sur le monceau nu des grands cadavres froids, parmi les chariots madriers de rouvre, leurs chevaux hérissés renaclent, les crins droits. Ils sont ce qu'ils étaient au jour profond du monde, comme si, doux et forts, tristement altiers, ils étaient au soleil, dont l'éclat les inonde, du creux des tertres sourds ressurgit tout entier. Leur pourpre dans mon cœur s'exalte en rouge gerbe. Quand je lis, ouvrier de mon art souverain, les nerfs de la pensée, les muscles du verbe, au sonore appareil de mes strophes d'airain. Quand, dans la forge ardente où mon destin se mure, laissant le bruit humain expirer à mon seuil, ma main marie, ainsi que le corps à l'armure, la chair de la douleur au métal de l'orgueil.